Yakadi yak, kerangno nwng nini yago ta nahardi. Hayako, o mwchang hayako. Bono bwthar sip sip. Hayako, mwchang hayako, hayako. Kerangno nwng hai khe nijini yapha ta nahardi. Mwchang hayako, tongro khudi. Da Sukrumoni, ang nono saya da? Abo hai lama sidra ta himdi hinwi. Nwng obo hai lama sidra himkha hwnkhe salsa majra majra hinwi se saka nono. Tabuk nini majrano sabo nanai? Tabuk manjak khna bwla? Tabuk nini majrano sabo phiyoknai? Om hai borokno chwng kwthang tongwi swngya. Hakoro phobwi tini paisi khimna nangnai. Hayako Pungkhirai. Bobo khoroksa Tiprasa bwsano. Tiprasa bo Tiprasa khe walai laikha hwnkhe buini dophani bororok yang suri muni yano. Tiprasa to bo thansa kwrwi hwnwi. Aw, nini mo nama kokno. Chini dopha tongma se mochom sasi. Aboni bisingo se homdini walai sulai mamo hwnkhe ba. Chini dopha tai buphuru chapjak sinai. Aw, chini bororok tamo swk party party hinwi aswk sabrum brum walai bulai kha. Omo hai bororokno neta swnamwi montri swnamwi rwino, borok sitrarokno neta montri swnamwi rwino, chini borok dopharok teibo tolao kwlwk sio. Ang obono chini Tiprasa bosongno sana muchungo. Chini dopha sisa bai sidi, thansa wng bai sidi, mokol nuk bai sidi. Chini Tiprasa dopha komorna nai tongkha. Oh, norok ano nakar bai sidi. Ang belai chaya lama twi himjaka. Haini bagwino chini borok tini omswk khe birmano kwlai bai sio. Omo wngkha ha hilikya, luku se hiligo hwnma hai wngkha. Ani saichungni samung ya. Chini borok jotono thansa wngwi motha chang bai sidi. Do, norok ano nakar bai sidi. Chini hamkraini bagwi neta kaham chwng nango. Chwngno chini netano kaham nai chonglai chini nokle tam hwnbai. Aw, nini abo bo chamani kokno. Ani uansukmung hwnkhe taklaini chongmari o chini amchaini mwchang nono chonglai si wano. Norok tamo hinbai? Aw, buphang kaham khe se chwng bwthai kaham mwchanai ble. Ih, omo ba belai khatungma kok se bwla. Chini mwchang le lekha pora bo gwnang. Aw. Aw. Khwnabai de, chini dopharok. Takbo jora tongkho, sichanani. Thansa wng bai sidi.